adalah persiapan jika akan menembak. Di sana ada goggle, ada penutup telinga, berkedap suara. Kalau udah jadi gambaran ini udah pas itu luruskan ke lingkaran hitam. Buka kunci dulu, jarinya di luar dulu, Jangan masuk dulu ya. Bangun dulu. Nah ini urusin dulu. Udah dapat, taruh tengah lingkaran hitam. Jari masuk, tarik pelan aja. Jauh. Gantian sih. Terus. Ini sampai 5 ayo. 5. Jangan senjata langsung urusin. Fokusnya cuma ini sama ini. Ini cara ini udah nyatu. Nyatu taruh di tengah-tengah lingkaran hitam itu tipikannya. Atau gambarannya sudah buka kunci dulu. Jari masuk tarik pelan. Jauh. Tunggu. Oh, mulai. Bos. Badan ke depan. Buka kunci. Jari masuk tarik pelan. Ke bawah lagi. Malah jauh. Narik ini. Pelan. Kalau begitu kan Kalau lurus. Cumplung. Yo ojo manja. Hah? Ojo manja. jari masuk tekan pelan. Di bawah. Oh. Pelurunya, Bos. 9 mili, Bos. Nah, kalau kena tubuh ini. Di sini piro ya? 6. 15. Selu, harus selu.